tangan dan cara etika batuk. Langkah pertama, gosok kedua telapak tangan. Langkah kedua, gosok kedua tangan. Langkah ketiga, menggosok sela-sela jari. Langkah keempat, letakkan ujung jari pada tangan dan buat gerakan mengunci. Langkah kelima, putar kedua ibu jari secara bergantian. Langkah keenam, usapkan ujung kuku dengan cara diputar di kedua telapak tangan secara bergantian. Selanjutnya, Bapak dan Ibu, kami akan menampilkan tarian sosialisasi etika batuk. Apabila Anda batuk, maka sebaiknya palingkan wajah. Tutup kedua mulut Anda dengan menggunakan sapu tangan atau dengan bagian dalam. Pakai masker dan ambil tisu untuk menutup bagian